indlela eyimpumelelweni ihamba phi phakathi kwalamilenze elaqhiyazana qhiyazana kulimilenze Soy de allá, tengo edad por venir y ser feliz. Transfer down, bite detector, injal you. Siyaphila detective kanjani? Enige updates? Okwangoku sisebhizi crime scene but ke kwelaa cala ukhona usisi oyi-eyewitness nankuya yena kwelaa cala ndakuthatha ndikusekwe. Okay, geen probleem, het is gaan. So, is there at least information esinayo? At least usifike sincedise xa sinolandelela le information yakhe ndinalo ithemba. Umzimba. Lomzimba.